Qırım. Bizim toprağımız, yurtumız, tarihımız. Bizim keçmiş ve kelecegimiz bu yerlernen bağlı. Qırımda yaşağan halqlar İslâm dini esasında birleşti. Asırlar devamında bu topraqlarda bizim ecdatlarımız yaşadı. Bu minarelerden ezanlar çağırıldı, bu camilerde namazlar qılındı. Sürgünlik yılları ezanlar susıp, camiler qapaldı. Amma bu çoq sürmedi, biz keri qayttıq. Dinimizni yaşatamız, mubarek Ramazan aylarını qarşılaymız. Biz bar edik, barmız ve bar olacağımızğa ümüt beslep, Allahqa dualar etemiz. Yüce Rabbimiz bizni dinimiz, ana toprağımız ve tilimizden ayırmasın. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler, dindaşlar, aqşamlar hayır. Allahu Taalânıñ rahmeti, selâmı, bereketi, şifası üzerimizge olsun. Bereket ketirgen işbu körüşüvge hoş keldiñiz. Studiyada siznen beraberlikte men, Seytumer Seytumerov. Mubarek Ramazan ayı ayında bulunamız ve amma yazıqlar olsun ki, bazı vaqıtları bu aynıñ qadırına yetmeymiz. Bizlerge berilgen fırsatlarnen qullanmaymız. Bu aynıñ qadırı aqqında bazı hadislerde tarif etile. Sahabi Talha ibn Ubaydullah radıyallahu anh tarif etkenine köre, Qudaa qabilesinden eki insan birden İslâm dinini qabul etken. Olar Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem yanına keldiler. Biri ekincisine köre, işte böyle çoqça ğayretli insan eken. Ğayretlice olğan, Allahnıñ yoluna sevaşqa çıqqan ve anda şeit olğan, demek, ölgen, canı bergen. Arqadaşı bir yılğa çoq daa yaşap keçingen. Demek, daa bir yıl yaşağan ve soñ keçindi. Talha devam etken, Tüşümde cennet qapusı yanında olarnen beraber olğanını kördim. Birazdan cennet, cennetten birev çıqıp, başta öz ölüminen ölgen insannı çağırdı, demek, ekinci ölgen insannı. Soñra o kene de çıqıp, şeit olıp ölgenni cennetke çağırdı. Bu insan ise soñ daa bir kere çıqıp, Qayt, seniñ vaqtıñ daa kelmedi, dedi. Talha tüşüni insanlarğa aytıp bergen ve bu malümatnı insanlar Peyğamberimiz qadar yetkizdirgen. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, Siz nege taaciplenesiz? dedi. Toplaşqan insanlar, Allahnıñ Resuli, bu insanlarnıñ biri ğayretli olıp, Allanıñ yolunda şeit olıp öldi, lâkin o cennetke tabiy ölümden ölgen insandan soñ soñ tek kirdi. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, Amma o bir yıl daa çoqça yaşamadımı? dep soradı. İnsanlar, Kerçek, dedi. Allahnıñ Resulü ayttı, Bu yıl devamında o Ramazan ayını qarşıladı, oraza tuttı, ibadetler qıldı, yıl devamında bir çoq secdeler yaptı, degen. Onıñ içün olarnıñ arasında yerden kökke qadar farq bar, dedi. Allah Taalâ bizlerni bu mubarek aynıñ berekinden marum etmesin. Ve tek tüşünip baqayıq, baqıñız, sayğılı teleseyirciler, yazıqlar olsun ki, insan öyle yaratılğan ki, er vaqıt bir yahşılıqnı, güzelliklerni uzaqta qıdıra. Baqıñız, ne qadar insanlar arzuları bar, işte, acılıq yapmağa isteyim. Ne içün? Çünki bileler, insannıñ Acılıq yapqan insannıñ onı bütün günahları bağışlanıla bile. Amma ne içündir Ramazanda bulunamız, bu Allahtan bizge berilgen böyle bir balaban, büyük bir imkânnen qullanmaymız? Ne içün tüşünemiz böyle yüksek-yüksek bizden uzaq olğan şeyler aqqında, amma şimdiki bulunğan vaqtımız aqqında fikirleşmeymiz? Ne içündir? Baqıñız, bu hadiske köre Peyğamberimiz bizge neni añlattı? İnsan, Allanıñ yolunda ölgen, amma ekinci insan, bir yıl çoq yaşap, bir yıl devamında, demek, daa bir Ramazan ayını çoq körgen. Bu Ramazan ayı içerisinde yapqan işleri onı daa da yüksek derecege kötergen. Bu bizge bir. balaban bir misaldir, sayğılı teleseyirciler, örnektir. Nege? Bugünki yaşağan künümiz, yaşağan şimdiki saat vaqıtlerimizni boş qaçırmaymız, bu mubarek aynıñ bereketini er daqqa devamında qıdırayıq. Ve bizim Ramazan bereketi programmamız da bu maqsatqa yetmek içün, dinimizni daa da yahşı añlamaq içün ve beraberlikte aqşamlarımız keçirmek içün böyle yayında çıqa ve keliñiz bu vaqıtnı da faydasınen keçireyik ve yayınımıznı Ramazan ayında Ramazan ayı aqqında şiirnen başlamaq ister edim ve bilemiz Ramazan ayı dua ayı ve dua aqqında Nuzet Ümerniñ şiirini sekiz yaşındaki bizim vatandaşımız Nazlı Karaçül oquycaq, keliñiz beraber diñleyik. Anamnıñ duası. Nuzet Ümer. Saba erte tañ atqanda dua ete anam. Dua sözlerini tekrarlap yavaşçıqtan aytam. Rabbim, Tañrım, eşit meni, aytqanımnı diñle. Sen qudretli olğanıñnı balalıqtan bilem. Meni yaqqan qayğılarnı Kimlerge aytayım, tek sen bizni yükseklerden körersiñ er daim. Ver sen sabır doğmuşlarğa, maña, qomşularğa, evimizni körmey keçsin belâ qara qarğa. Er bir evge kelsin baar, küzde toylar olsun, bu dünyağa kelgen balalar össün ve büyüsün. Soqurlar közü açılsın, sevginler qavuşsın, biri-birine taş atqanlar mırtlaq barışsın. Tañda namazğa çağırsa minareden nazim, Vatandan uzaq qalğanlar bizni unutmasın. Anam avuçlarını aça, Rabbim, eşit meni! Men de betimi sıypap qoşam yavaşçıqtan, Amin. İşte, sayğılı teleseyirciler, şiirni diñledik ve bilemiz ki, bizim vetandaşlarımız dünyanıñ çeşit yerlerinde, çeşit devletlerinde bulunmaqtalar ve onıñ sebepleri aşkârdır, Qırım yarımadası 1783 senesi Rus imparatorlığı tarafından işğal etilgenden soñ, aneksiya bulunğandan soñ çoq zorluqlar bizim ecdatlarımız körgen ve bazıları mecburiy alda icret yapqanlar ve bizim qırımtatar halqnıñ büyük bir parçası şimdi Türkiye topraqlarında yaşay ve şimdi biz canlı bağnen Eskişehir şeerinen bağlandıq ve andaki yaşağan bizim Qırımdan çıqqan, tamırları Qırımdan çıqqan imam Abdullah Akkul Yıldıztepe camisiniñ imamı, imam hatibi biznen canlı bağda. Selâm aleyküm, Abdullah ağa, eşitesizmi bizni? Aleyküm selâm ve rahmetullahi ve berekâtüh. Hayırlı aqşamlar olsun. Sayğılı ATR seyircileri. Cümlemizge hayırlı Hayırlı olsun. Ramazanlar, orazañız hayır bolsun. Amin, cümlemizge. Abdulla oca, asıl da Ramazan ayıñız nasıl şekilde keçe? Endi aman-aman yarısına bara yatamız. Duyğularıñız nasıl? Ramazan-ı Şerif Rahmetiyle, bereketiyle geldi elhamdülillah. Ama bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'mizde, Eskişehir'imizde de bu salgın vesilesiyle biraz üzgün geçe. Eski günlerdeki gibi, geçtiğimiz Ramazanlardaki gibi coşkudan mahrumuz. Camilerimiz cemaatsiz, amma elimizden geldiği qadar, gücümüzniñ yettiği qadar Ramazan-ı Şerifi, orazayı bereketli keçirmeye çalışamız. Asıl da bu karantin deyler, bu hastalıq peyda oldı deyler, demek, Biraz Ramazan ayınıñ keçirecek planlarını deñiştirdi, demek, doğrumı? Evet. Bir çoq adetimizi, bir çoq geleneğimizi, bir çoq alışqanlığımızı geçici olaraq erteledik. İnşallah, Allah'ın izniyle bu karantin dönemleri kalktığında Ramazan-ı Şerif oraza ayımız eski bereketiyle, eski ihtişamıyla şen, bereketli bir şekilde geçecek inşallah. İnşallah. Yine ezanlarımızı okuyumuz, minarelerimizden kandillerimizi yakayımız. Yine kartlarımızı, büyüklerimizi kendilerini evlerinde ziyaret etmesek bile bu telefon ile, bu teknolojiyle arayıp hallerini, hatırlarını soramız. Yaqınlarımızı da, yaqınlarımızı, sevdiklerimizi Ramazan coşqusunu hep birlikte yaşamaya, yaşatmaya gayret gösteremiz. Maşallah. Abdulla oca, asıl da Türkiyeniñ eski şeherinde bilgenimizge köre çoq Qırım tatarları yaşay, demek ecdadları Qırımdan kelgenleri. Asıl da eski şeherde nasıl vaziyet, halqımız öz tamırlarını Qırımdan olğanını hatırlaymı, yoqmı? Asıl da medeniyet, til meselesi nasıl vaziyette şimdi? Misal olaraq men 2012 senesi Stambulda bulunğan edim ve taaciplengen edim, çoqusı Stambulda asıl da Qırım degeni bilmeyler. On adamdan yedi adam soray, ne yerdensiñ? Qırım deyim. Ya ne yerde o Qırım deyler. Eskişehirde nasıl vaziyet? Eskişehirde, elhamdülillah, qırımtatar derneklerimiz bütün coşqusuyla Qırım adetlerimizi yaşatalar. Şimdi Hıdırellez günlerini yaşıyoruz. Bu karantin sebebiyle ne qadar onı da buruk kutlasak da, tepreş günleri yapıla. Bütün adetlerimiz, bütün güzelliklerimiz hep yaşatıla. Dedelerimizin, qartbabaylarımızın, büyüklerimizin Qırımdan göçerken getirdikleri bütün güzellikler burada bulunan derneklerimiz, derneklerimizin qıymetli üyeleri tarafından, büyüklerimiz tarafından yaşatıla. Alla onlardan razı olsun. Amin. Asıl da bizim ecdadlarımızda Qırımda böyle adet bar edi, Ramazan ayında temçitke davullar qaqıp, işte böyle şekilde uyantırmağa. Ve bilgenime köre, Türkiyede de böyle adetler bar edi. Şimdi eski şehirde saba din qardaşlar yuqlap qalmasın dep öyle şekilde temçitke uyantalarmı, yoqmı adamlar? Bu karantin sebebiyle o da iptal olundı, amma karantinden önce geçtiğimiz Ramazanlarda temcitke bir, bir buçuk saat kala davulcular gelip manilerle bizleri temcitke uyandırırlar. Bu davulcular, bu adetler bütün coşkusuyla yaşanıyor idi. İnşallah biraz önce de dediğimiz gibi bu karantin günleri kalktıktan sonra o coşkun tekrar yaşayacak. İnşallah. Güzel manileriyle bizleri temcitte hep hazırlıyorlardı. Sağ olsunlar. İnşallah. Abdulla oca, asıl da Ramazan ayı bu Quran ayıdır. Bu mübarek ayda Quran-ı Kerim ve diger Rabbimizniñ muqaddes kitapları indirilgen insanlarğa. Ve bu ay devamında musulman insanları Qurannı çoqcaraq oqumaq kerekler. Ve mında böyle sual peyda ola sizge, oca, oca olaraq, bu aşıqmaq demek kerekmi? Misal olaraq, men Qurannı beş daqqada olam eki kere bir saifeni oqumağa, Tez oqusam, ya da yavaş oqusam, bir kere oqup çıqam. Bu sebepnen daa da çoq oquyım dep aşıqmağa kerekmi ya da bir tertipli tertipli oqup yavaş aşıqmayıp kerek oqumağa? Ve diger daa sual, Qurannı tek oqumağa. Onı ayetlerin, misal olaraq, tercimesini qıdırıp, ne aqqında men şimdi oquğanım bilmek kerekmi ya da bilesiñ, bilmeysiñ, amma er arif içün işte savap qazanasıñ? Nasıl eñ güzel? Sizin de dediğiniz kibi, Ramazan-ı Şerif Quran ayı. Quran-ı Kerimi düşüne-düşüne, tefekkür ede-ede, añlaya-añlaya oqumanıñ ecri-sevabı çoq büyük. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Quran-ı Kerimi her harfine on ecir verildi müjdesini veriyor. Tane-tane, tecvidli, tefekkür ederek, añlayarak oqumaq Quran-ı Kerim'in bereketi ni yaşayaraq, añlaya-añlaya oqumamız gerekiyor. Quran-ı Kerim'i oqumanıñ haricinde oqudıqlarımızı da añlamamız gerekiyor. Quran-ı Kerim'i oqumayı bilen, arap harfleriyle oqumayı bilen her kişi bu şekilde oqumanıñ mutluluğını, feyzini, bereketini tabiy yaşıyor. Amma Quran-ı Kerim'i oqumayı bilemeyen kişi de kendi dilinde bunıñ tefsirini oquyaraq, bunıñ mealini oquyaraq, Quran-ı Kerimde Rabbimiz bize ne diyor, bunları tefekkür ederek, eñ azından oqumayı öğrenesiye qadar, oqumanı öğrenesiye qadar bu şekilde Quran-ı Kerim'in nurundan, feyzinden de mahrum qalmaması gerekiyor. İnşallah. Abdulla oca, baqıñız, bilemiz ki, yazıqlar olsun, böyle yaş, dünyada şimdi yaşaymız, yıl devamında işte bu dünyanıñ peşinden çapqalap er kes yüre, işte yürekler qattılaşa bu yıl devamında ve aytılğanı kibi Ramazan ayı bu Quran ile yüreklerni yımşattırğan bir aydır. Asıl da Quran oqup, yürekler nasıl, nasıl yımşay, bularnıñ arasında nasıl bağ, nasıl munasebet ola? Quran-ı Kerim kendisini yine İsra suresinde Rabbimiz Celle Celaluhu şu şekilde Estaizu billah, Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâ'un ve rahmetun lil mü'minin. Mü'minlere bir rahmet olarak, bir şifa olarak indirdik buyuruyor. Kur'an-ı Kerim insana okurken hem bedenine, hem kalbine, hem ruhuna nur oluyor, bereket oluyor. Kur'an-ı Kerim'in insanın kalbine nur olduğunun, bereket olduğunun, Kur'an-ı Kerim'in bir şifa olduğunun en büyük örneği de Hazreti Ömer Efendimizin, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın Müslüman oluşu. O, Müslüman olmadan önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi öldürmek için hınçla gittiğinde kendisini yolda gören kişi sen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den önce git kardeşin ve eniştene onları cezalandır dediğinde, onların kapısına gittiğinde Hazreti Kur'an'ı kız kardeşinin ve eniştesinin okuduğunu duydu. Kalbi o kadar katıydı Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürecek kadar hınçlıydı. Kalbi katıydı. Ama Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini duyduğunda o Kur'an-ı Kerim'in nurundan onun kalbi nurlandı. Müslüman olma şerefine nail oldu. Bizler de her Kur'an-ı Kerim'i her okuduğumuzda hem ruhumuza nur hem bedenimize nur oluyor inşallah. Kur'an-ı Kerim'in kalplere nur olduğunun, insanların kalplerindeki bütün manevi hastalıkları atmasının en büyük örneği de az önce ifade etmeye çalıştığım gibi Hazreti Ömer'in Müslüman oluşu menkıbesidir. İnşallah. Çoq sağ oluñ, Abdulla oca. Ve bizim şimdi bütün Qırım baqa, belki de aytacağıñız bardır bizim halqımızğa, vatandaşlarımızğa bu mubarek Ramazan ayında ne tiler ediñiz, umumen halqımızğa, umumen bütün İslâm ümmetine? Ramazan-ı Şerif'in ömrümüze, hayatımıza nur, bereket katmasını diliyorum. Bu karantin günleriniñ. bir an önce qalqmasını, topraqlarımızda, dünyamızdan bu virüs illetiniñ, korona illetiniñ yoq olıp gitmesini diliyorum. Eski günlerdeki kibi, geçtiğimiz Ramazanlardaki kibi muhabbetle, bütün ihtişamıyla Ramazan-ı Şerifi yaşamamızı diliyorum. Sağlıqla, afiyetle, hayırlısıyla Oraza bayramına ulaşmamızı temenni ediyorum. Bu günler, bu mahzun günler inşallah qalqsın Ramazan-ı Şerif hürmetine. Zaten yarısı geldi. Diğer yarısında da Rabbimizin izniyle Quran-ı Kerimin ve Ramazan'ın bereketiyle inşallah bu sıkıntılı, bu qıyın günler yoq olup gidecek inşallah. İnşallah. Çoq sağ oluñız, Abdullah oca, biznen bağlanğanıñız içün çoq memnun oldıq. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, biznen canlı bağda Eskişehirdeki Yıldız Tepe camisiniñ imam hatibi Abdullah Akkul bulundı ve hatırlatam, onı, Abdullah hocamıznıñ da ana, qartbaba, qartdedeleri Qırımdan çıqqan, demek, o da qırım tatarı dep özüni ağnay ve şimdiki qadar özüni qırım tatarı olaraq duya. Biz ise yayınımıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler, ve Ramazan nefesi rubrikasına keçecek olam ve bu rubrikada, hatırlatam, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ müftisi Ayder oca Rustemov bizge Ramazan orazanen bağlı çeşit türlü meselelerni açıqlay, muzakere ete ve bugünki mevzumız yürekler aqqında olacaq. Asıl da yürekler ne içün qata ve yüreklerni yımşatmaq içün ne yapmaq lâzimdir? Keliñiz, Ayder ocamıznı diñleyik. Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Allahümme allimna ma yenfa'una venfa bima allamtana. Ramazan ayınıñ çerçevesindemiz, ibadet ayınıñ çerçevesindemiz, Qurannıñ ayınıñ çerçevesindemiz. Ve ne güzel ki, bu ayda Quran-ı Kerimni oqumağa ve yüreklerimizni yımşıttırmağa. Bazı yürekler, Allah qorusun, o qadar sert ola bilir ki, taştan beter. Bu aqta Allahu subhane taalâ hususan Benu İsrail aqqında böyle ayttı, Thumma qaset qulubuhum min ba'di zalik, Ondan soñra olarnıñ, Allah qorusun bizni ve ümmetimizni bu musibetten, olarnıñ yürekleri qattı oldu. Ve vasıf etti, bu qattılıq nasıl ola bilir? Fehiye kel-hicara, ve bu yürekler taş kibi, av aşeddu qasva, ve belki taştan daa qattı yürekler oldu. Allahu subhane taalâ müminlerni, musulmanlarnı vasıf eterken böyle ayta ki, Baqıñız, bu ayet, Allahu nezzele ahsenel hadis, Allahu subhane teala eñ güzel kelâmnı yiberdi. Kitaben muteşabih, kitap, yani Quran-ı Kerim ayetlerini manaları bir-birine beñzer, mesaniya, tekrarlanır. Taqşairru, işte diqqat çekken kelime budur. Allahnı qorqqan qullarnıñ tiri titrer onı oqurken. Summa talin, ve ondan soñra Allah subhane taalâ ayta ki, ondan soñra ise yumuşaq olur. Demek ki, biz, musulmanlar, Quran-ı Kerimni oquğanda bizim yüreklerimiz, atta bile bedenimiz titremek kerek. Yumuşamaq kerek. Ve atta bile bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyura ki, Quran oqurken ağlañız. Ve eger de ağlap olmasañız, özüni, özüñizni zorlap ağlattırıñız. Bu hadis zayıf bile olsa, manası doğrudır. Çünki nice hadisler bar bu hususta ve oña beñzegen ayetlerniñ manası bar. Ve bu hadisni İmam an-Nevevi, rahimahullah, ketire. Ve o ayta ki, ve qayd ete ki, Quran oquğanda ağlamaq, bu Allahnıñ tanığan kişilerniñ hususiyetidir. Ve soñra bu hadisni ketire. Ve çoq-çoq hadiseler ketire. Meselâ, nasıl Omar, Ömer radıyallahu anhu, Yusuf suresini oqurken, hilâfet zamanında imam olaraq, saba namazında Yusuf suresini oqurken başladı ağlamağa ve onıñ közyaşları töküle-töküle tap atta bile omuzlarğa, omuzlarını sılaq qıldırdı, sılaq bıraqtı. Ve nasıl İbn Abbas Qurannı oqurken ağlay edi. Ve başqa bir eserlerde keçe ki, sert Ömerniñ yüzünde közyaşlarınıñ sebebinden eki ırmaq bar edi. Çünki olar Allahnı subhana taalâ seve ediler, qorqa ediler, taqva saipleri ediler ve Quran-ı Kerimni oqurken ağlay ediler. Onıñ içün ilk evelâ özümni, soñra sizni davet etem, Allahnıñ subhana taalâ soñ kitabını oqurken, yüce kitabını oqurken, Quran-ı Kerimni oqurken, tedebbir, tefekkür yapıñız. Terin-terin tüşünmege tırışıñız. Qalbiñiz, yüregiñiz yımşasın. Ve eger şuurlar kelse, ağlañız. Allah subhane taalâ bizge yumuşaq qalbli olmağa nasip eylesin. Allah subhane taalâ bütün oqulğan ayetlerimizni, yapqan hatimlerimizni qabul-maqbul eylesin. Allah subhane taalâ yar ve yardımcımız olsun. Ve salillâhu alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. İşte, sayğılı teleseyirciler, Ayder ocamıznıñ aytqan tevsiyelerini diñledik. Ve men de neni qoşmaq ister edim, Allah Taalâ cümlemizge, cümlemizniñ yüreklerimizni Quran nurları ile aydınlattırsın ve yımşaq etsin. Aqiqaten, yımşaq yürek qattı yürekten ne qadar sefer güzeldir. Ve keliñiz, hatırlatam, bizni em de TV, televiziondan, em de Facebookte seyir etkenler bar. Ve keliñiz, oqup baqayıq, ne yazalar Facebookte bizim baqqanları. Zafer Qayalı yaza, Amin, hayırlı aqşamlar cümlemizge, hayırlı olsun. Alime Emirova yaza, Eyi aqşamlar, hayırlı rızq, bereketler tileyim. Amin, cümlemizge hayırlı olsun, hayırlı rızqlar, hayırlı bereketler. Girey Qırımlı yaza, Ana Vetanımızdan, Vetanımıznı unutmañız, asretlikte olsañız da dua oquñ, vetandaşlarıñız savluq bersin. Amin cümlemizge. Ve, elbette ki, işanam ve ümüt etem, Qırımdan da ğayrı başqa dünyanıñ çeşit yerlerinde yaşağan qırımtatarları öz dualarında mıtlaq halqını unutmaydır dep tüşünem. Zodiye Saliyeva yaza, Qadimiy Bağçasaraydan selâmlar. Aleyküm selâm, Zodiye tata. Dilâra Seytveliyeva bizge yaza, Selâm aleyküm, ürmetli vatandaşlarımız, dindaşlarımız. Aleyküm selâm, Dilâra tata. Resmiye Emir Emiraliyeva yaza, Selâm aleyküm, Allah Taalâ tutqan orazalarıñıznı, yapqan ibadetleriñizni ve namazlarıñıznı cümlemizge Allah qabul ve maqbul etsin, Qırımdan çoq-çoq Selâmlar. Enver Şerfiyev yaza, Selâm aleyküm rahmetullahi berekâtu, Ramazan ayı mübarek olsun, Allah Taalâ tutqan orazalarnı ve yapqan ibadetlerni qabul etsin, sayğılı cemaat, dualarda unutmañız apishanede olğan musulmanları, bir hadiste Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem buyurdı, üç adamnı duaları Allah qabul ete. olarnıñ arasında oraza tutqan adamnıñ duasıdır. Çoq sağ oluñız, seyirciler, yazasız, biznen böyle canlı şekilde bulunasız, çoq memnunmız, Allah epimizden razı olsun. Biz ise yayınımıznı devam etemiz, sayğılı teleseyirciler, ve bilemiz ki, bütün dünya karantin şaraitlerinde ve iftarlar böyle balaban yerlerde çoq adam toplaşıp iftarlar keçirilmey, amma İstegen çaresini qıdıra ve tapa. Ve Kiyevde iftar aşları pişirile ve tarqatıla eken. Ve biz şimdi canlı bağnen bağlandıq. Bu teşebbüsniñ böyle iştirakçilerinden birisi, bu İlimdar Bariyev. Selâm aleyküm, İlimdar bey, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, sizge de aqşamlar hayırlı olsun. Birinciden, Ramazan ayı hayırlı olsun, İlimdar bey. Ekinciden, endi işte yarısına aman-aman kelemiz. Ramazan ayı sizde şahsiy nasıl keçe ve duyğular nasıl? Cümlemizge Ramazan ayı hayırlı mübarek olsun. Elhamdülilâ, bu iftarlar işte böyle bir vaziyet birinci kere oldı bizde. Yani bu tarihqa kirecek menimce, öyle bir şaraitlerge kirmedik. Amma tüşündik, nasıl eken bu iftarlar keçecek, nasıl yapayıq eken. Aqlımıza keldi de, adamlarğa böyle bir yayın yapayıq, içtimaiy ağlarda haber berdik, iftarlarnı alıp barmaya qol tutacağımızı haber ettik. Ve soñuna adamlar da cevap berdiler, toplandı bağışlar, başladıq iftarlarnı yapmaya ve bu Kiyev qasabalarına alıp ketmeye. İşte, mına endi üç iftar keçti, 480, 478 portsiya dağıtıldı. Ebet, öyle tez keçmey, yavaştan-yavaştan cıyamız, amma İşte çaremiz olğanı qadar alıp barıp yerlerine alıp ketemiz işte. Mıtlaqa ümüt etemiz, bizni seyir etkenler de belki de meraqlanır böyle teşebbüsnen ve qol tutarlar. Endi böyle tehnik tarafı aqqında ne ayta bilirsiz, paralar nasıl toplaysız ve kimge bu iftarlarnı tarqatasız? İşte, Telegramda bir bot yaptıq, andan. Allo. Bağımız, ğaliba, coyuldı, amma mıtlaqa şimdi bizim işçilerimiz bunı tüzetmege talap etecektir. Hatırlatam, sayğılı teleseyirciler, Kiyevde şimdi bu Ramazan ayı devamında endi bir qaç iftarlar keçirildi, amma, elbette ki, bir kimse bir yerde toplanmadı. Amma, işte, sevap qazanacaq insanlar, istegen insanlar sevaplar qazanmağa böyle teşebbüs uydurıp çıqarğanlar, böyle, işte, aşlarnı pişirip, azırlap, onı tarqatmağa oraza tutqanlarğa. Ve şimdi kene bağımız tüzeldi. İlimdar bey Bariyev kene de biznen canlı bağda. İlimdar bey, devam etiñiz. Alo. Alo, alo. Eşitesizmi bizni? Yahşı eşitmeyim da sizi, onıñ içün añlap olamadım sualiñizi. Sualim öyle edi, böyle tehnik tarafından nasıl bu mesele çezile, demek nasıl kele sizge ve nasıl siz aşını yapıp, işte, oraza tutqanlarğa tarqatasız? Ve belki de muhtac insanlar bardır, nasıl sizge teklif etmege, işte, iftar berseñiz güzel olur edi degenler de belki de bardır. Telegram kanalda, Telegramda aslında bot yaptıq, kanal ve gruppalarda onı yayamız, anda mülkün qoşmaya iştirakçılarnı, kimge iftar alıp ketecegini ve ebet ki, bağış yapmaya mülkün, rekvizitler anda bar, foto otçötlar ve diger otçötları bar. Adam baqmaya mülkün. Biz bu zayavkalarnı alamız, ondan soñ toplaymız, işte, bir 160 portsiya toplağandan soñ künni belleymiz ve bu künni Kiyev qasabalarına alıp ketemiz. Bu musulmanlar çoqça yaşağan bir qasabalar. Ebet, birinciden bizde cedvelimizniñ töpesinde muhtac olğanlarnı alamız. Amma bu iftarlar bir qasabağa ketken içün episi muhtaclar, Kiyev muhtaclarını alıp olmaymız. Onıñ içün iftarlar ne qadar çoq olsa, öyle de episi muhtaclarnı da evine bararmız, inşallah. Maşallah, pek güzel böyle ğayeleriñiz bar, Elimdar bey. Asıl da bu iftar neden ibaret, neler pişiresiz ve nelernen oraza tutqanlarnı sıylaysız? Aslında bu pilâv ola, çünki er kün olmaz da, amma biz er bir adamnıñ evine tek bir kere şimdilik bardıq, onıñ içün çoqluq olmaz dep tüşündik. Pilâv, ondan ğayrı hurma, suv ve alma qoşula, bu şekilde dağıtıla, elbette ki, evine alıp kele. Ve eger de şimdi bizni seyir etkenlerniñ arasında qol tutmağa istegenleri peyda olsa, nasıl siznen bağlana bilirler ve bu teşebbüsni nasıl destekley bilirler? Bu Telegram botumız, o açıq, anda onı Onı nasıl tapmaq mümkün? Adı nasıl? İftar 2020 adı, İftar 2020 bot. Demek, böyle Telegramda qıdırıp, mülkün em de böyle işte iştirak etmege yardımcı olaraq, demek, iftar bergen kibi, demek, para berseler ve andan da yazılmaq mülkün, siz olarğa iftar ketiriñiz dep. Doğru añladımmı sizni? Ebet, ebet. Amma bir şeysi bar, Mutlaq kelmez iftar, ya birisini yazsaq, o mutlaqa ona varmaz, onı da belgili olsun, çünki Kiyev balaban, biz bir qasabanı alıp kelemiz, eger o cedvel içinde olsa, mutlaqa alacaq, amma başqa bir qasabadan olsa, belkim de ona yetip barmaz, öyle bir şey var, adamlar añlasınlar. Ebet, kim Kiyevde olmadı, añlamaq kerek, bir tarafından ekinci tarafına 35 kilometr bar. Onıñ içün sizni fikirleriñizni añlayım. Demek, bir yerde böyle kompakt şekilde yerleşken musulmanlarğa birden bu rayonğa işte alıp ketip tarqatasız, doğrumı? Ebet, misal olaraq, mına Çaykaya kelip, mülkün anda 160 portsiyanı ya da Tarasovkaya barıp 160 portsiyanı dağıtmaq. Amma Troyeşçinaya bardıq, o pek balaban, 220 kilometr biz gezdik, saat birden başladıq, sekizge qadar zornen yetiştirdik bu 160 portsiyanı dağıtmaya, yani öyle bir şey bar. Maşallah, Allah siznen razı olsun ve vaqtımız soñuna kelmekte. Bizim baqqan teleseyircilerimizge bu mübarek Ramazan ayında ne tiler ediñiz? Elbette ki, Allahu Teala cümlemizniñ ibadetlerimizi qabul etsin, bizi doğru yoldan alıp barsın, bizge bersin hidayet ve bu Ramazannı yahşılıqnen keçirmeye ve Alla Taalâğa çoqça ibadet etmeye niyet Alla Taalâ bizge nasip etsin, Amin. inşallah. Çoq sağ oluñız biznen bağlanğanıñız içün. Hatırlatam, biznen canlı bağda Elimdar Bariyev, Kiyevde iftar aşları tarqatuvı teşebbüsçilerinden birisi canlı bağda bulundı. Biz ise yayınımıznı devam etemiz ve Ramazan ayı mıtlaqa dua ayıdır. Bu ayda mıtlaqa er İman etkenler ellerini köterip Rabbimizge dualarda bulunalar. Ve eñ güzel dualar Rabbimiz Muqaddes Kitabında, Quranda kelgen dualardır. Ve keliñiz, bugünki daa bir duanı ögreneyik, bu Taha suresiniñ 25, 28-nci ayetleridir. Bu ayetlerde nasıl duanen Rabbimizge ve kim Sözler bu sözlerni aytqan Aqmescitteki Mustafa Mustafayev mollamız bizge tarif etecek, keliñiz beraber seyir eteyik. Esselâmu aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh. Ramazan ayı bu dua ayıdır. Ve bugün sizlerniñ diqqatıñıznı çekmege istegenim dua, bu Hazreti Musa aleyhisselâmnıñ duasıdır. Ve bu dua ayeti Qur'an-ı Kerimniñ Taha suresiniñ 25, 28-nci ayetlerinde rastkele. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Qale rabbişrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani. Yefqahu qavli. Sadaqallahul azim. Oqudığım ayetniñ manası şudur, Ey, Rabbim, menim kökregimni aç, yüregimni kenişlet. İşlerimni qolaylaştır. Tilimde olğan buğumnı çez, aytqan sözlerimni añlasınlar, dep, Hazreti Musa aleyhisselam Rabbimiz Alla subahanu ve tealâğa duada bulundı, dua etti. Şimdi ise bu dua ayetinen bağlı olğan bir hikâyeni sizlerge qısqa bir şekilde tarif ete bereyim. Epimiz bilgenimiz kibi, Rabbimiz Alla subhanu ve tealâ Musa aleyhisselâmnı İsrail halqına peyğamber olaraq yollay. O vaqıtları İsrail halqınıñ hükümdarı, başlığı zalim bir Firavun edi. Firavun ise özüni İsrail halqına Allah dep tanıta edi. Ve kim de bunı qabul etmese, kim de buna qarşı çıqsa, onıñ cezası ölüm edi. Ve Rabbimiz Allahu Teala Firavun Allah degil de, addiy bir insan olğanını, Bu dünyağa ana ve babadan kelgenini, bu kâinatnıñ ve bütün insanlarnıñ kerçek bir yaratıcısı, bir saibi Allah olğanını ve em de Firaun Allahqa iman etmek kerek olğanını aytmaq niyetinen Hazreti Musa aleyhisselâmnı oña yollay. Hazreti Musa aleyhisselâm añlay ki, bu iş qolay ve yengil degildir. Aqiqatten, zalim bir başlıqnı, zalim bir padişanı, zalim bir firavunnı Allahqa davet etmek, bu em qıyın ve em havflı olğan bir iştir. Amma Hazreti Musa aleyhisselâm qıyınlıqqa baqmadan, Rabbimiz Allahu Tealâğa, Rabbişrah li sadri, Ey Allahım, menim kökregimni aç, yüregimni kenişlet, ve yessir li emri, işlerimni qolaylaştır, vahlul uqdeten min lisani, tilimde olğan buğumnı çez, yefqahu qavli, aytqan sözlerimni añlasınlar, dep, Rabbimiz Allahu Tealâğa dua oqumaqnen zalim Firavunnıñ yanına bara, Firavunnı Allahu Tealâğa davet ete. Ebette ki, Firavun Musa aleyhisselâmnıñ davetini qabul etmey. Ne de olsa da, Hazreti Musa aleyhisselâm bu yengil olmağan bir emirni Rabbimiz Allahu Tealâğa dua oqumaqnen Firavunğa barıp yetkize. İşte, sayğılı ve ürmetli musulmanlar, bugünki künlerde aqsızlıqqa qarşı doğru söz aytmaq bu bir cinayet kibi qabul etile. O sebepten bazı insanlar doğru sözni aytmaqtan, aqiqatqa çağırmaqtan saqınalar. Vaziyet bugün böyledir. Amma nasıl olsa da, Allahu Tealâğa iman etken insan, Allahu Tealânıñ emirlerini, aqiqat sözüni, İslamğa olğan davetni yerine ketirecektir, çünki bu, Rabbimiz Allahu Tealânıñ buyruqlarından birisidir. Ve bu aqta Hazreti Musa aleyhisselâm Firavunnı davet etmesi ve bu yengil olmağan, qıyın olğan bir işni Rabbimiz Allahu Tealâğa dua oqumaqnen, Rabbişrah li sadri ve yessir li emri vahlul uqdeten min lisani yefqahu qavli duasını oqumaqnen bu Allahu Tealânıñ emirlerini yerine ketirmesi bizim içün bir örnektir. O sebepten Bizler de Rabbimiz Allahu Tealânıñ bir de bir emirlerini, İslam dinine olğan davetlerini yerine ketirgenimizde mutlaqa Allahtan yardım soracamız. Er bir areketlerimiz, er bir işlerimiz, İslam dinine olğan er bir davetlerimiz dua ile olması kerektir. O vaqıt Allah Bizlerniñ işlerimizni, davetlerimizni yengilleştirir ve bizlerge yardımcı olur. Allah cümlemizni Onıñ emirlerini yerine ketirgen. ve yalnız Ondan, yani Allahtan yardım sorağan qullarından eylesin. Allahnıñ selâmı ile oluñız. İşte, sayğılı teleseyirciler, eşittik, Mustafa Mustafayev mollamız nasıl tevsiyeler etti. Bu Taha suresinde bulunğan duanı hatırlatam. Bu sözler ile Musa peyğamberimiz bu zalim Firaunğa barğanda böyle duanen Allahqa Allahqa dua etken ve mıtlaqa köremiz ki, Allah onıñ duasını qabul etkenini Ve Firaun neticesi ne oldı? Deñiz tübünde qalğan eken. Ve bugünki künde de, yazıqlar olsun, böyle firaunlar, zemaneviy firaunlar çoqtır ve olarıñ zulümın tübünde az degildir kim qaldı. Ve Allah Taalâ episi bu zalimlerin zulüminde tübünde qalğan musulman qardaşlarımızğa mıtlaqa yardımcı olsun. Biz de ise öz dualarımızda bu sözlerini aytmağa unutmayıq. Allahtır kerçek ilâh, Ondan başqa yoqtır bir kimse. O, körüngen ve körünmegen er şeyni bile. O, Rahmandır, Rahimdir. O, kâinatnıñ kerçek saibi, bütün eksiklerden uzaq ve yüce Quddustır. Qaviylik bergen eñ büyük küç saibidir. Mutlaq ğaliptir, azizdir. Eñ güzel adlar Onıñdır. Köklerde ve yerde ne olsa, Onıñdır ve Oña boysuna. Kökleri ve yerleri yaratqan Allahım, Senden cennet isteyik. Bizlerni ceennem ateşinden qorçala, ya Rabbim! Bizlerni iman ve ihsan saipleri olmağa nasip eyle, ya Rabbel Alemin! Tutqan orazalarımıznı, yapqan ibadetlerimizni Qabul ve maqbul et, ey Allahım! Eyliklerde körüşeyik. Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn eyyâmen me'dûdât Femen kâne minkum merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar ve alellezîne yutîkûnehu fidyetun ta'âmu miskîn femen tetavva'a hayran fehuve hayrun leh ve en tesûmû hayrun lekum. İn kuntum te'lemûn. Şehru Ramazânellezî unzile fîhil Kur'ânu huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furqân. Femen şehide minkumuş-şehre felyasumh. Ve men kâne merîdan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar. Yuridullahu bikumul yusra ve lâ yuridu bikumul usr ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîbun ucîbu da'veted-dâ'i izâ de'ân. Fe-inni qaribun ucibu de'veted-dâ'i izâ de'ân, felyestecîbû lî vel-yu'minû bî le'allehum yerşudûn.